Anei hdră mđung rup hlăm klei Đêga drei. Kâo čiăng yăl dliê mâo ƀiă, čiăng blŭ hlăm klei klah čŭn klei kơ anak Đêga drei krŭ kdơ̆ng amiêt wa khua mduôn drei dơ̆ng mơ̆ng đưm êlâo dih. Drei ƀuh leh sa hdră anăn. Ơ phung anak ƀuôn sang anak Đêga drei ơi. Msĕ si hĭn anei drei ƀuh, phung hđeh mrâo drei čiăng êdlê anăn diñu amâo tuôm thâo leh anăn diñu tuôm ƀuh ôh. Mâo phung đa knar hŏng thŭn kâo, ênuk hŏng thŭn kâo anei kăn diñu tuôm thâo, mâo đa phung knap anăn ƀiă jing kƀah klei dŏ diñu amâo thâo ƀuh, amâo thâo săng đa. Jing msĕ si drei lač anăn, mâo kriăng mđing hmư̆ klei aduôn aê, klei amiêt wa khua mduôn, klei amĭ ama yăl dliê đa anei dih ôh, jing khăp kơ klei mkă mkăn msĕ si drei čiăng yăl dliê. Kâo čiăng êdlê hlăm klei hdĭp anak Đêga drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng dih, hlŏng truh ênuk Mi, hlŏng truh kơ dŏ phung Yuăn cộng sản, Yuăn klin, hriê plah mhă lăn ala drei, hruê 30, lơ 30, mlan 5 thŭn 1975 anăn drei ƀuh. Sa klei ênguôt kơ anak Đêga drei, đuĕ hriê klei kơ răm rai, klei kơ ktư̆ juă, klei kơ anei dih. Msĕ si ênuk đưm dih phŭn dô dih ñu phung Yuăn cộng sản anei. Dŏ phung Nhar, ƀiădah phung Hrei, phung Hriê gơ̆ krĭng Dưr dih. Ñu djiê mơai ta krĭng kơ Kon Tum dih. Drei wĕ, drei kƀah, drei msĕ si drei amâo tuôm ƀuh, drei amâo tuôm thâo ôh đa mâo phung dŏ, drei pia anăn phung amiêt wa khua mduôn drei tuôm dôk hlăm dliê, tuôm dôk anei dih wĕ. Diñu ƀuh leh sa hdră anăn, diñu ƀuh leh klei hdră Yuăn ngă kơ djuê ana drei hdră anei dih. Msĕ đa amiêt wa mơh, khua mduôn mơh, đa amĭ ama neh prŏng mơh, găp djuê nui pul drei mơh, dôk ƀuôn sang đa wĕ. Khă khua asei jing amâo tuôm hmư̆ dŏ anăn ôh, leh anăn kăn tuôm mđing mơh hdră anăn jing amâo thâo yơh jing. Knŏng thâo mă, ƀuh mă Yuăn cộng sản klin anei kiă kriê leh dah jăk mơak anăn đăm ênang lăn ala êa djuh drei jăk jĭn. Ih ƀuh msĕ si gưl Mi, gưl Mi hriê kơ anei, phung Amêrik hriê kơ ala dap kngư drei, kiă kriê ala dap kngư drei, arăng dưi brei klei hlăm klei mâo klei dưi kơ anak Đêga drei ñu dưi mâo dŏ êpul krŭ kdơ̆ng čiăng bi mâo kơ djuê ana drei jing kơ blŭ klăk čŭn phung ayŏng amai adei hŏ, msĕ si drei čiăng lač ñu kreh lač ñu gĕp, ñu lač wĕ Fulro, ƀuh drei ƀuh anăn sa hdră. Snăn kyuadah drei čiăng drei pô klei êngiê drei pô, khuăl drei pô, drei amâo čiăng kơ Yuăn ôh, jing drei ƀuh dŏ anăn wĕ sa klei hdră ênguôt kơ anak Đêga, anak ƀuôn sang drei. Msĕ si ñu giải phóng anăn leh ñu lač, ñu ƀuăn lač kơ phung khua mua dŏ mă bruă diñu anăn, Yuăn cộng sản klin anăn ƀuh ñu ƀuăn kơ anak Đêga drei. Msĕ si drei ƀuh leh êngông êblŏk mei lu đa phung kăn ti lu yơh, tơ msĕ drei čiăng êdlê anăn. Drei amâo lŏ êdlê răk anăn gơ̆ ênŭm ôh, jing drei ƀuh sa hdră anăn wĕ. Klei diñu ƀuăn kơ anak Đêga drei. Ƀiădah klei ñu ƀuăn hĭn anei digơ̆ tơl djiê, hlăm lăn klang digơ̆ tơl rai leh mơh. Drei ƀuh, digơ̆ djiê leh. Tơdah drei amâo lŏ mdih bi râo, drei amâo lŏ krŭ kdơ̆ng ôh, hlei lŏ krŭ kdơ̆ng. Drei jing klei krŭ kdơ̆ng anak Đêga drei, drei amâo mâo dah ñu čiăng lač kơ drei snei sdih, bi ñu kreh lač, ñu lač kơ anak ƀuôn sang drei, dơ̆ng mơ̆ng hlăm klei đăo anei ñu lač. Đăo kbiă mơ̆ng Prăng, kbiă mơ̆ng Mi. Jing ala čar tač êngao, ala čar hgŭm arăng wĕ, arăng mâo klei đăo mơ̆ng arăng, êlâo mâo phŭn klei đăo ƀiă tar ƀar lăn ala, jing hlăm vùng drei anăn arăng lŏ hriê hưn klei đăo kơ drei, čiăng kơ drei thâo săng, čiăng kơ drei thâo ƀuh, čiăng kơ drei dưi mâo yua boh blŭ drei pô, klei blŭ drei pô, lăn ala êa juh drei pô. Ƀuh hdră phung cộng sản anei ñu ƀuăn luar kơ anak djuê ana Đêga ƀuôn sang drei. Lu phung amâo thâo đa djiê leh, đa ngă amâodah ngă, drei lač anăn ngă công an hư wĕ, amâodah djiê leh đa mil mâo phŏ đuč, mă bruă. Amâo mâo ñu brei mă bruă prŏng ôh, phung dôk hlăm ñu pia là ủy ban tỉnh Đắk Lắk anăn, Đắk Lắk anăn msĕ mơh. Ăt bruă dôk anăn mơh dŭ kăn mâo mơh dŭ ƀiă ƀiă, leh anăn msĕ si drei ƀuh leh drei mlŏ. Răk anăn pô anei, amâodah răk anăn pô dih ôh, drei thâo leh hdră anăn. Kâo jing kâo yăl dliê, kâo blŭ klah čŭn kơ anak ƀuôn sang drei čiăng kơ drei thâo. Tơdah drei amâo lŏ mdih râo ôh, drei amâo lŏ kngŭ dơ̆ng ôh anak ƀuôn sang drei, phung hđeh mrâo knhal drei anei, leh anăn đa kơ anăp drei ñu mâo phung amiêt khua wa mduôn jai digơ̆ dôk hdĭp, digơ̆ ăt kčĕ mơh êlan kơ drei hlăm hdră klei ala čar hgŭm si ngă anei, hdră klei luật, drei lač luật hdră. Čiăng drei thâo, drei ƀuh leh, msĕ si ñu kreh lač phung FULRO anăn thua leh phŭn dô dih. Diñu năm 1992, diñu đầu hàng leh jing, diñu phưi phao leh, diñu amâo lŏ kdơ̆ng ôh sa čô, amâodah dua čô, diñu lŏ krŭ kdơ̆ng ôh anăn, diñu amâo lŏ krŭ kdơ̆ng ôh, thâo mâo đa anak čô, pô ba kơ đuĕ nao gơ̆, kơ čar tač êngao dih, amâodah nao hriăm hră mơar, drei lŏ đào tạo hĕ diñu čiăng kơ mâo klei thâo, drei ƀuh sa hdră ƀiă, tŭk krơ̆ng kơ sa čô amâodah dua čô, msĕ si drei ƀuh djuê ana Karen, drei ƀuh phung dân tộc Karen, drei ƀuh phung djuê ana Karen, djuê ana Karen. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm truh hĭn drei dưi mâo lăn tự trị, ƀă hĭn ăt dôk blah mơh phung Myanmar, ăt dôk anei dih ur krao mơh, Myanmar dăng Myanmar ur krao mơh ƀuh yơh. Lăn ala phung dôk răp yan phung cộng sản ñu dưi dôk sui ôh, ñu răm rai. Cộng sản anei chính cộng diñu phung Satan yang jhat, tăm yơh diñu anăn, phung tư bản ñu amâo čiăng ôh. Diñu blah, diñu ngă ăt, diñu kbiă hriê. Msĕ si drei čiăng êdlê, drei ƀuh leh anăn. Djuê ana anăn. Ƀuh djuê ana Karen anăn diñu čiăng klei êngiê khuăl kơ diñu mơh, đăo kơ Aê Diê mơh, msĕ hŏng drei mơh. Drei hĭn anei Aê Diê ka brei ôh klei lông dlăng lu kơ drei jing anak ƀuôn sang drei ka thâo mgŭm ôh, ka thâo mguôp ôh. Thậm chí hlăm sa boh gŏ sang anăn, găp djuê, dăng găp djuê, anak amĭ neh prŏng kăn thâo bi djŏ, leh kăn thâo anei dih mơh. Msĕ si čiăng êdlê, kâo blŭ trăp anei mgei dih. Anak ƀuôn sang drei knŏng thâo klei ghen ti anei. Thâo teh tit, thâo čôñ ăl, ƀuh mă dôk anăp đuč čiăng jing msĕ si klei hdĭp Yuăn mơh bi kčĕ, msĕ si drei ƀuh phung Yuăn cộng sản ai bi kčĕ. Phung cộng sản Hà Nội msĕ drei čiăng lač. Mơ̆ng diñu ai dôk kčĕ, lŏ pơngă, lŏ pơrăm, lŏ pơrai dăng drei. Tŭn khua drei kreh lač mơh, mă gŭ gă, mñă gŭ lê, mă phŭn lê, lŏ kriă dăng phŭn lê mơh, drei ƀuh sa hdră, sa hdră klei mluk. Si ngă ih kâo lač. Ih kâo lač anăn phung ñu ngă knuă, leh anăn phung ñu mă bruă dôk răp yan anăn mă bruă dôk knŭk kna Yuăn, amâodah ngă cán bộ, amâodah ngă anei dih, kdleh kdlŏ, dŭ hriăm dôk mâo dŭ hriăm. Msĕ čiăng lač kơ trŭn lač nanao phung Đêga drei anăn. Ƀiădah drei ƀuh leh, phung amiêt khua wa mduôn drei leh săn asei leh. Djiê leh, hlăm dliê, hlăm phĭt, leh djuê ana drei ƀuôn sang djiê leh mơh, tơl dưm kơ knuh, tơl ngă, tơl mnah, tơl anei dih, drei ƀuh msĕ klei kơ anak Đêga drei. Snăn, kâo čiăng yăl dliê, klah čŭn ƀiă, jing wĕ klei anei, amâo mâo ênŭm ôh, klei yăl dliê, jing wĕ drei brei drei lŏ ksiêm mĭn, brei drei lŏ bi mĭn hlăm hdră drei srăng nao phă anăp, drei srăng anăn, drei lŏ dôk guôn phung amiêt khua wa mduôn, amâodah dôk ti anei, amâodah dôk ti dih, amâodah dôk ala čar tač êngao ôh. Dŏ drei thâo ngă, drei ngă yơh, dŏ bruă digơ̆ ngă, digơ̆ ngă yơh, digơ̆ kŏ mjing yơh, drei msĕ mơh ai. Sa hruê êdei dih, drei Êđê, Jarai, Mnhar, K'ho, Mnông, Stiêng, Jring Jrai, lu yơh djăp ta, drei anăn anak Đêga drei iêu. Arăng ƀuh ala čar hgŭm wĕ arăng dôk dlăng kơ drei. Drei srăng mâo sa hruê klei dưi, klei êđăp ênang, yua boh blŭ klei Đêga drei pô. Ƀiădah ka djŏ hdră ôh, anak Đêga drei ka čiăng ngă ôh. Adih čiăng nao lăn dih, adih čiăng nao lăn dih. Klei mkeh mkoh, klei anei dih. Yuăn dôk kơ djiêu, kơ tluôn Yuăn hơ̆k. Drei msĕ si drei bi kĕ dăng drei, drei bi ngă dăng drei, Yuăn ñu hơ̆k kơ drei. Snăn drei ƀuh kơ anak ƀuôn sang Đêga. Sa klei ênguôt, sa klei răm rai, ƀuôn hĭn anei lu klei hdră mnêč phung Yuăn klin, phung cộng sản anei. Ñu ktư̆ juă, djuê ana drei, djăp hdră, djăp êlan ñu ngă drei, ñu ĕp ƀăng kông tăng ñu ngă drei. Tơl drei amâo mâo êlan bluh, tơl amâo mâo êlan kbiă ôh ñu ngă drei. Snăn drei ƀuh anăn sa klei răm rai djuê ana Đêga drei. Brei drei thâo gĭr, dưi gĭr, dưi knang. Snăn kâo čiăng blŭ ƀiă klah čŭn phung anak Đêga, anak ƀuôn sang drei. Đăm drei êdu ai tiê, đăm drei êgah êmăn ôh. Yuđa arăng lač kơ drei snei sdih, ƀuh phung Yuăn lač. Đăm hmư̆ ôh amâodah phung hlăm mạng xã hội anăn ñu lač, hlăm dŏ hnei amâodah hlăm adih anăn ñu lač, hlăm klei mkŏ mjing amâodah klei snei sdih, hdră ñu kơ anak Đêga drei ƀuh ñu kreh lač. Kreh lač anăn. Klei krŭ dơ̆ng mâo phung dôk ti čar Amêrik dih, sa drei lač čar Mi dih, hdră mơ̆ng diñu ih trŭn đa ngă anei dih hlăm phung đăo gơ̆, sa drei anei đa ƀuôn anei ƀuôn dih hlăm klei đăo dih, ñu ktư̆ juă. Ñu ktư̆ juă hlăm klei đăo jing hlăm sang bơ drei wĕ, sang Aê Diê, sang ƀĭn wĕ, jing wĕ msĕ si êpul drei ƀĭn jing tinăn anei drei mtuôm đa drei anei dih jing kreh nao kơ ƀĭn. Ñu ghép tội drei snei sdih. Lu mta ñu ghép đa ñu dôk lač, dôk ñu lač, drei phă, drei ngă dôk dô diñu, drei rai dôk diñu, ñu dôk lač kơ drei. Msĕ si anak ƀuôn sang drei đa sĭt dôk ñu čiăng kơ mă klei soh drei. Thực tế wĕ, drei amâo tuôm mâo klei soh diñu ôh, diñu mơh mă lăn ala drei, diñu mơh mă lăn ala êa djuh kơ kma drei, dliê êa kyâo mtâo drei, diñu mơh bi rai, drei ƀuh lăn ala drei. Hĭn anei, amâo lŏ mâo kyâo kmrơ̆ng ôh yơh, jing msĕ si ana mông mang, msĕ si ana kčĭk ana êrăng, msĕ si lŏ ƀuôn đôn, amâodah êa sut drei ƀuh rai jih leh. Amâo lŏ mâo lăn kla leh hĭn. Ka lač ôh, msĕ si krĭng hlăm čư̆ leh čiăng dôk anei čư̆ jŭ Giáng sinh hĭn anei pơmu anei, cây pơmu Yuăn lač anei. Anăn wĕ klei Prăng dôk pơmu anei. Ƀuh ñu bi rai, mơ̆ng diñu ai mơh leh, mơ̆ng anei dih mơh ai mơh. Msĕ si knŭk kna anei ñu tham ô, ñu ƀơ̆ng ngăn sun, ngăn ƀuôn sang anei msĕ drei lač anăn. Ƀuh ñu mă thuế mơ̆ng ƀuôn sang ai mơh, ñu lŏ brei hŏng dŏ ñu pia ñu mâo công ty, dŏ công ty dŏ tư nhân anăn. Khai thác kyâo, msĕ si lăn ƀuôn Ngô anăn, leh čư̆ Giáng sinh dih ñu đuĕ nao mă truh kơ dih ñu mă kyâo siam, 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 tăm ñu mă đa boh tâo anei, dŏ drei anăn, tài sản drei anăn, lăn ala drei, boh tâo anei ñu mă anei, Kyâo mtâo ñu mă anei lu mta dŏ drei amâo lŏ dưi thâo ôh đa msĕ si krĭng Krông Bông ñu mâo dŏ, ñu pia boh tâo. Msĕ boh tâo lăng mơh, boh tâo mngač, boh tâo đăp mâo hŭng. Diñu ai mơh mă. Ñu mă dŭ ñu ba mkra kơ dih ai, ñu ba ti Hà Nội ñu ai, kơ dih ai. Ñu mă dơ̆ng mơ̆ng lăn dap kngư drei. Ñu thâo leh dŏ ñu uêñ, diñu hlăm dih, diñu kuôm kmrơ̆ng, diñu lui kmrơ̆ng mơ̆ng dih. Ñu dưr anăn drei ƀuh sa klei ênguôt kơ anak Đêga drei. Ơ phung ayŏng amai adei ah. Đăm drei hnĭng, đăm drei anăn ôh, drei yơh, nao drei yơh. Lŏ mdih bi rao drei, lŏ krŭ dơ̆ng snăn, kâo blŭ ƀiă klă čŭn anei. Dŏ djŏ ti mă, dŏ djŏ ti mă hŏ, amâodah phung ayŏng adei.